Hello guys, welcome back again to our channel. So basically aji to dao to khatara wala ase de. Aji to mohan kekra dhuribole ase. Aji to mohan nodi te jai na kekra dhuribole ase. To kekra dhura to duta ase de. Eta din te dhore, eta to rati te dhore na. To din te hole pathor khan khundi na na, etu la bi, etu la ase. To rati te hole torchlight khan dhuri na na. Torchlight te nai hole bishi de na. Ena dikhai kena kekra to bishi de bahar ula la na. Etu ena dhuribo. To aji to ena kula ase, video to bishi interesting hola ase. Tumi last tak sai dibi. Aro cameraman mola aji to mola outfit dikhai dibi. Mola juta to kina ase? A1 la juta ase, aro mola long pant bi na thik thak, aro mola kapra khan na. Yate kya ta di to? Aji to moi ni koi to moi to dancer nishina lagi ase na mola outfit to na. Ni dancer na. Aji to dancer nishina lagi ase. Sa, moi Michael Jackson hole Prabhu Deva to, Prabhu Deva na. Usa, Prabhu Deva. Na, Prabhu Deva, Prabhu Deva nishina lagi ase, usa, Prabhu Deva na. To, ini jokes apart hole, aji to, sati ang ko deshe mola, aji la dress, mola outfit to ni dancer khan nishina na. Hip hop dancer khan nishina lagi ase na. To, ini sati ye, mohan etia ko nishina, chai khan jabole ase, andhera hole ase, andhera piche jabo, etia jale bi loss ase, tenta jabo. Jai kena, ami khan ke dikhai dibo, tumi last tak sai dibi de. To mohan la journey to already start hoise de. Moi kila man jua pra kotha kuri ase koile nodi te ase na. Aro ki moi, mohan ahi kena adha ghanta aro walk kurina niche ahi jaise. Pani to eman jor jor pra hala kuri ase, tumi eman jor pra hala kuri ase de. Mohan ahise to yate waterfall ase, ami khan ke dikhai dibo rukhi de. Ita paise duita. Ye. Aro etu ase mola company nohole. Sasa hi. Hello. Nana hi. To ita yate dhurisi na. To moikhan etu, yate jabole ase niche. Aro enia kurina dur jabole ase de, sa dikhi de. Hi guys, to moikhan ita time kiman hoisile? Ini like around 8 baji bole hoise de. To moikhan ita bisarne jabole ase. Moikhan age te jaga dikhi ase na, eman dur niche ahi ase de. It's like 2 kilometer to walk kurina eman dur niche nodi te ahi ase. To moikhan ita moikhan la spot ahi ase. To moikhan ita bisarna opor jabole ase na. To rati bi hoise, ita to bisarna time hoise. To moikhan bi jabole ase, mola friend tate ase, tala face mari dibi. Yo. Sasu bi here, yate Rono here. Moikhan tinjon ase. To alag sathi khan to mola bhai aro mola sathi to tate tahan jaise. Alag jaga te jaise tahan. To moikhan to competition kheli kena kom bishi ula bisaribo na. To moikhan hope kuri ase, moikhan ita phartha kuri ase. To ita moikhan bisari to, let's hope for the best, moikhan bishi, bishi ula pabi na. Say like 200 plus to pale bhal hobo. Chalo. Aram se. To like apni khan ke ita to dikhao na pare moikhan bisar la na. To piche te bisar na kiman paise apni khan ke sab dikhai dibo. Sabar karo, baad mein dikhata hai. Moikhan ita like around 10ta to paise na hidam de. To ita upor te jam na kiman pabo, ni sai sabo na. Chalo, chalo. See ya there. Hello guys. To apni khan bi last video dikhishe, moikhan nodi te jala to, nodi te jala kekra dhurle. To moikhan jaise na, to I thought planning thaishe, enia kina kekra dhura apni khan ke dikhabo enia planning thaishe, but kina ko nodi bi, nodi ase na, to pani la, matlab, eman force thaishe, pani girila season ase, to pani to ni kina ko eman na apni khan bi dikhishe, and etu ni tu bhoi pra phone bi pocket pra ula nai, mic ara bhandi kena bag dhali daishe. To etu ne video bi lobo para nai. To moikhan, at least we got 20, around 20. Moikhan hope thaishe, bishi pabo na ki enia hope thaishe, but moikhan bishi pa nai, enia around 20 enia paishe, to ni like alop alop bi bhag kurishe moikhan la majot te. And ahi kena moikhan bisari kena ahi kena 11 enia te sathi khan la kheti te buhi thaishe, sathi, tate alag sathi khan bi ahishe, tahan to squirrel aro chiria na, eman dangor dangor. Murai na hina moikhan ke pakai kena khaishe. Moikhan ke dishe, tahan khana hoile moikhan ke khabi koina moikhan ke dishe, to moikhan pakai kena around 2:30 ena to ghor punchise moikhan. To now talking about my hair na, mola chuli. Talking about my chuli now. Sab manu koi ase, chuli katibi, chuli kati, chuli kati. Mola baba ma hobi, uncle aunty hobi, bura buri hobi, chukra chukri hobi, bacha dangor hobi. Sab manu mola chuli katibi, chuli kati. YouTube te bi mola chuli katibi na comment kurina ase. Sabi, ase, ase, mola chuli kiman lamba hona ase. Apni dikhi ase na. To moi apni khan ke kiba ekta kobole mon thaka to, moi apni khan la baba ma la khai kena enia chuli palishe. Ni dhamali kura, ni dhamali kura. Hoi, moi bi katibole planning ase na. Hoile bi bosti te enia bar bar, bar bar kena chuli kati la dukan bi nai. O sathi khan to kati na hoile bi bhal bhal na katibo to. Na, chuli dukan te chuli khan kati to tu alag hi moza ase na. Hoile bi etu karne aro chami jai na katibo hoisile hoile etu bi time bi napai. Etu karne moi bi kati dibo, chinta na kuri, moi bi chuli kati bole ase, etu karne pratna kurta bi etu la karne bi. To next point to moi ki kobole ase koile, Aji toh moi kothai kole ase de, like, bosti ase na, to content bi ki banabo najane, ki na banabo tu najane, to na aji toh ini kotha koi de apni khan ke conversation koribo aji toh. So, about my YouTube income, like, kunba khan toh, Josh, apni etia YouTube kuri ase, poisa kiman pai ase, bishi pai ase hola, and aji kali apni khan bi moi la last video dikhishe, moi khan ghor banai ase, to kunba sathi khan toh moi la YouTube poisa para ghor banai ase, enia eku nai de. So, moi YouTube te kiman poisa pai ase hoile, 1 month te 1,50,000 pai ase. भाई साहब, कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब, कुछ भी। Enia koile apni khan biswas nakuribo na. Enia nishina, moi koile bi apni khan toh biswas nakure. Moi poisa toh etia tak 1 taka bi pa nai ho. 1 taka bi pa nai. Hosa. Matlab, moi koi, "Josh, apni YouTube kuri ase, moi la dada booster hali dibi na, treat dibi na," enia koi na, aya, moi YouTube kuri ase. It doesn't mean dem poisa toh phale phale enia nohoi to, poisa toh etia pa nai, but hopefully I will get by this year. Na, apni khan moi ke support kuri thakile na, punji jabo la. To next point toh, moi ki kobole ase, next point toh, manu khan moi la camera quality toh biya ho, etu toh manu khan nishina DSLR la, ki koile etu camera thake na etu, that one and iPhone nela video lo nohoi na, just a simple phone, Oppo la de. To it's like manu khan nishina comparing to other quality manu khan na vlog kura alop to, kina hobo? Etu ki koile compress na hoi jai na. To moikhan la to enia ase, to ne moi la video to eman clarity bi eman bishi nathakibo. So apni khan moi ke joldi, kina ko notun phone na, notun phone kina ko, notun phone lobole mon ase koile, moi ke notun phone lobole mon ase koile, moi ke na, etu thanks koina YouTube te apni khan niche thakibo, thanks koina apni tate, you can support me with 10 rupees, 20 rupees, as you want na, 40 rupees, 50 rupees, 100 rupees, enia thake de. To tate apni khan moi ke, if you have account, bank account ase le tate, you can support me and you can support my channel. Enia koina moi bi piche te phone bhal kini na, apni khan ke dikhabo pare la, etu bi kuribo. And if you want, I'm not saying that kuribo lage na nohoi de, but if you want to support me, you can do that. Yeah, etia moi kotha bishi koi ase, alop break lo. Etia break loi kena moi alag video bi banai ase. Etu apni khan ke dikha piche te moi ahina aro kotha koi de. First, just watch the video. Once again, I'm back to kheti. To, kun kun moi la last video saishe, apni khan jani thakibo, moi la etu kheti toh alag alag kheti jai thakishe. To aji toh, moi koishe na last time, moikhan duta kheti kuribo na. Eta dur la, to eta osor la. To aji toh dur la te jaishe de. To dur la toh bishi dangor ase. Bosti sob manu la, matlab, bosti sob manu dur la te bishi bhag kurina toh etu eman dangor ase. To pura mountain cover up kuri ase kheti toh. Enia dark hoi thake, moi alchi lage, enia dark hoi na. To, ini jai ase. To, etia moi video eta loishe na, view la. To moi ghas opor te uthi na loishe etu toh. Like, view eman bhal ase. And yate toh kina ko sedanyo, tate sedanyo na, sedanyo ase. Eta side toh moikhan la bosti ase, tate toh gunthu ase, tate bocha ase. To middle te na, eta mountain middle te kheti lola. Pura na surrounding toh enia ase. To just keep watching, watch till the end. So aji toh ni jaina kheti sabole ahishe. Na kam sabole nohoi, kam bi kuribole ahishe. So na just keep watching, enjoy yourself. See ya. To moi aji la bosti toh sabi moi bosti ahishe, like content bi napai ho, ki banabo, ki nabanabo. To moi bosti ahishe, to funny video bi banabole like plan thakishe, but moi la friends khan toh cooperate nakure na with me, moi logote cooperate nakure, etu karne moi bi banabole napare. Eman sorom bondor ase moi la bosti manu khan toh. Not like me. By the way, moi la bosti te, moi kobo napare that I'm the first YouTuber in my village, but for now, I'm the only one YouTuber in my village, okay? So I'm proud of that. So, yeah, etu eta kotha ase. So, moi yate ase content bi same same banai, kheti ja la, yate na, moi la, etia toh moi la daily life la, daily vlog hi kuri ase. To, 1 week te video te ebar hali ase. Content bi napai na, plus, sabi, poila kapra, apni khan toh bhabi thakibo, George toh kile same same kapra lagai na video kuri thake na. Aya bosti aise, I thought that moi joldi aro Dimapur jabo enia kurina aise na, moi ghor banai ase aro etu bi chari na jana pa na, ghor complete howa piche moi etu bosti chari na jabo. To, enia planning ase. And also, same kapra enia lagai ase. To, kapra eta duta nise, etu kapra bukhi na kheti jabo, kam kuribo, ghumabo, uthi kena aro etu loi kena berabo, enia kurina vlog kuribo, etu ase. Kapra toh eta duta loi kena aise na. To, enia hoina, biya napabi de, moi same kapra lagai kena video kure. Bishi bar video kurle maaf kuri dibi. And yeah, by the way, moikhan la etu church dikhi ase. Etu toh moikhan la nutun church. Aro etu toh kote moikhan la, etu toh moikhan la purana church ase. Aro this one is moikhan la nutun church. Aro sati toh moikhan la cameraman kuri ase. Moikhan la cousin brother toh camera dhuri ase tai. Enia kurina moikhan la camera dhuri ase tai. So behind the camera, my brother. And to enia kurina, like, say, content bi napai, durne video bi ki banabo, ki nabanabo, na idea eku nai. So I just thought of eni kotha eta duta koi dibo na. Aro apni khan bi jane na, moi kotha koa start hole bishi lamba jai kena. So I will just end my video here. So like I said, if you want to support my channel, please, 1 taka 2 taka hole, please na, tate thanks kurina kya ta dikho, moi la channel te saile na, enika enika kurina jabi de. Na moi la video sata na ta thanks de bai na. You can give 10 rupee, 20 rupee, 30 rupees, or like say, right, apni bishi mon dangor ase koile na, 100 rupees bi dal dibi de. To yeah, I will just end my video here, and yeah, don't worry, next video te apni khan moi la chuli kati la, kati khata bukhina dikho to. You'll see a new George, okay? So until then, moi nutun video naha tak, stay safe, stay blessed, always smile, because life is a medicine, you know, to make life more happy, you know, something like that. So always smile. I'll see you in the next video. And yeah, that's all. Peace out, habibi.